Horas Menjua-Jua. Ketemu kembali bersama kami Kopela Roastery. Pada kesempatan kali ini kami akan coba menyajikan bagaimana cara roasting. Jadi hari ini kami akan menggunakan isi bulu batak, gayo, dan sunda hijau. Bagaimana prosesnya? Ikuti video selanjutnya. Oke, suhunya sudah sampai 170 ya. Jadi saat ini kita persiapkan untuk memasak exhaust. Ya, biasanya kita di kopi lain, roastingan kita biasanya dari teknik muda. Jadi mungkin nanti di suhu kurang lebih 274 derajat kita sudah bisa proses prosesnya. Pegang. Oke, jadi hari ini kita sudah selesai untuk roastingnya. Ada gayo, ada bulu batak, dan juga ada sunda hijau. Oke, dan sekarang kita lagi tahap proses pendinginan roastingnya. Sampai di sini dulu untuk hari ini. Salam Kopela Horas Menjua-Jua.